Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫейри Коммунистсен партийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсемпе тӗл пулчӗ. Региона аталантармалли чи ҫивӗч те пӗлтерӗшлӗ ыйтусене хускатрӗҫ унта. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев политика партийӗсене те, ытти пӗрлешӳсене те ӗҫлеме хӑтлӑ майсем туса паратпӑр терӗ. Куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫни пӗлтерӗшлӗ. Халӑх ҫӗклекен ҫивӗч ыйтусене вара пӗрле татса парсан ҫеҫ тивӗҫлӗ йышӑну тума пулать терӗҫ канашлӑва пухӑннисем. КПРФ хастарӗсем хуласемпе районсене тӑтӑшах тухса ҫӳреҫҫӗ. Халӑхпа тӗл пулса йывӑрлӑхсенчен тухмалли ҫул-йӗр шыраҫҫӗ. Сӑмахран, Улатӑр районӗнчи Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче пурӑнакансене клуб тата ҫул шӑпи пӑшӑрхантарать. Ку ыйтупа вӗсем республика Пуҫлӑхӗ патне те тухнӑ. Ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме регион хыснинчен укҫа-тенкӗ те пӑхса хӑварнӑ ӗнтӗ. Теприсене халӑха турттаракан транспорт япӑх ҫӳрени пӑшӑрхантарать. Тӗп хулари пӗр микрорайонта пурӑнакансене автобуса чылай вӑхӑт кӗтме тивни те тарӑхтарать. Тӗл пулура республика Пуҫлӑхӗ патне ҫырупа тухакансем те пулчӗҫ. Регион ертӳҫи пур ыйтӑва та пӑхса тухма шантарчӗ. Ҫитес вӑхӑтра КПРФӑн хастарӗсемпе муниципалитетсен ертӳҫисем те тӗл пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Валерий Резюков. Витри-витрипе хыр тӗмӗсем. Шупашкарти вӑрманлӑхра икӗ ҫул ӳснӗ тымарлӑ йывӑҫ тӗпӗсене Раҫҫейри «Вӑй ил вӑрман» акцие хутшӑнса Йӑлӑмра лартаҫҫӗ. 2010-мӗш ҫулта пушар тухнӑ вырӑна тасатса чӗртсе яма тӗллев лартнӑ пухӑннисем. Прошедшее. Пушар 10 000 гектар лаптӑка сӑтӑр турӗ. Хальлӗхе 7000 гектарне тасатса пӗтертӗмӗр. 4000 гектар ҫинче йывӑҫ лартнӑ. Ӑслӑлӑх организацийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Пушар тухас пулсан та йывӑҫсене сыхласа хӑварма пулать. Ҫак мелпе лартатпӑр малалла хырсене. Ҫутҫанталӑка юратакан икҫӗре яхӑн ырӑ ӗҫ тӑвакан акцие кӑмӑлласах хутшӑнчӗҫ. Волонтерсен йышӗнче Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗсенчен пуҫласа республикӑри влаҫ тӑвакан органсен ӗҫченӗсем таранах пур. Йывӑҫ тӗпне торф шӗвекне чиксе кӑлармалла. Лартнӑ чухне шӑтӑкра сывлӑш юлмалла мар. Йӗркепе паллаштарнӑ хыҫҫӑн пурте ӗҫе кӳлӗнчӗҫ. Кӗреҫе витре тытнисем хыҫҫӑн тӗм хыҫҫӑн тӗм ларса юлать. Вӑрман пуласлӑхӗшӗн шухӑшлакансем тар кӑларса ӗҫленӗ хыҫҫӑн 17 пине яхӑн тӗмӗ 3 гектар ҫинче вырӑн тупрӗ. Лартнӑ пур хыр та чӗрӗлсен кунта ҫур ӗмӗртен вӑрман кашламалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Следстви версийӗпе 2018-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Вӑрмар поселокӗпе Вӑрманкас ялӗ хушшинчи ҫул ҫинче айӑпланакан руль умне ӳсӗрле ларнӑскер «Лада» автомобильпе 14 ҫулти хӗрача хыҫҫӑн хӑваласа ӑна таптанӑ. Хӗрачана больницӑна илсе ҫитернӗ, айӑпланакана тытса чарса арестлемелли мера йышӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра тӗрлӗ экспертизӑсем ирттереҫҫӗ, ҫавӑн пекех айӑпланакан ӑс-тӑн енӗпе йӗркеллӗ пулнипе пулманнине тӗрӗслеҫҫӗ. Скульптурӑсен паркне йӗркелесси Чӑваш Ен ӳнерҫисен пӗрлешӗвӗн тахҫанхи ӗмӗчӗ. Президент гранчӗн конкурсӗнче ҫӗнтерни вӗсен шухӑшне пурнӑҫа кӗртме май парать. Ҫӗнсе илнӗ проекта ӗҫлеттерсе яма 4 миллиона яхӑн нухрат куҫараҫҫӗ. Скульптурӑна тума ахаль чул мар, ятарли кирлӗ. Чулӗсене эпир илсе килтӗмӗр, илсе килтӗмӗр Урал тетпӗр унта, Коилга месторождение, ҫавӑнта карьер. Ҫавӑнта эпир ҫыхӑнса илтӗмӗр те лерен илсе килчӗҫ. Кашни ӑста валли уйрӑм чул. Пурӗ вара 60 ытла тонна кӳрсе килнӗ. Ик-виҫ ҫын тӗкнипех вырӑнтан куҫмасть. Ҫавна май кашни кун пӗри-пӗри 5 тонна таякан чула сахалтан та икӗ хутчен кран ҫавӑрса тӑрать. Тар кӑларни харама каймасть, чултан чунтан калӑпланӑ ӗҫсем куҫа илӗртеҫҫӗ. Кунта Кашни вырӑнта вӗсем скульпторсем хӑйсем евӗрлӗх ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунта Российӑра ӗҫлекен ҫынсем вӗсем классический тетпӗр, унта реалистический формӑсемпе. Ют патшалӑхсенчен вӗсем более модерн тетпӗр, стилизация, абстракция и так далее. Вот ҫавӑн пеккисем. Китайран ҫитнӗ Лю Янг час-час симпозиумсене хутшӑнать. Ӑстасен ҫак тӗлпулӑвӗ уншӑн ҫитмӗлмӗш. Раҫҫейре вӑл ҫиччӗмӗш хут, анчах пирӗн республикӑра пӗрремӗш иккен. Ӑна кунта килӗшнӗ. Пушӑ вӑхӑтра вӑл Чӑваш Ен паллӑ вырӑнӗсене кайса курнӑ. Хула илемӗ Лю Янга хӑйне майлӑ ӗҫ янтӑлама хавхалантарнӑ. Ку ӗҫ пӗр тӑвансем ятлӑ. Вӑл пирӗн ҫӗршывсен, Раҫҫейпе Китайӑн, туслӑхне кӑтартать. Эпир кӳршӗллӗ ҫӗршывсем, апла пулсан пирӗн туслӑ пурӑнмалла. Азербайджан, Китай, Колумби, Чехи, Чили тата Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнчен тухнӑ 12 ӑстан 20 кун туптанӑ ӗҫӗсем пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнма, вӑрҫӑн хаярлӑхне асра тытса туслӑ пулма, кирек мӗнле пултарулӑха та хаклама вӗрентеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Мальвина Петрова, Александр Петров. «Лада Веста Спорт». Ку автомашина хулари урамсене те, ял-хула тулашӗнчи аслӑ ҫулсене те юратать. Тимӗр урхамах пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреме кӑмӑллакан спортсменсем валли те. Ҫӑмӑл машинӑн шассине, моторне ҫӗнӗлле тунӑ. 1,8 литр калӑпӑшлӑскерӗн хӑвачӗ 145 лаша вӑйӗ таранах. Унсӑр пуҫне «Лада Веста Спорт» ҫутӑ, илемлӗ, паянхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑрать. Машинӑна хӑйне майлӑ 205 хатӗр-хӗтӗр вырнаҫтарнӑ. Вӗсен вӑйне ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусенче те тӗрӗслесе пӑхнӑ. Ҫӗнӗ «Лада Веста Спорта» хаклама килнисем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӳренӗ май автомашина хӑвӑртлӑхне вӑрахлатать. Ҫав вӑхӑтрах спортпа хӑтлӑлӑха пӗрлештерет. Малти пукансене водителе пысӑк хӑвӑртлӑхпа пынӑ чухне меллӗ пултӑр тесе тунӑ. Тепӗр ҫӗнӗлӗх – «Лада» машина пӑрӑнӑҫ хунарӗсенче ятарлӑ ҫутӑ вырнаҫтарнӑ. Ку, паллах, каҫхине ҫӳреме меллӗ. Ман хамӑн та машин «Лада Веста». Ку машин питӗ чаплӑ, питӗ лайӑх машин ку. Вӑл лайӑхрах каять, он тормозасем питӗ лайӑх. Машина лайӑх, спортивный, мана килӗшет. Ҫӗнӗ машинӑна «Лада» компанин Чӑваш Енри официаллӑ дилерӗсем хӑтларӗҫ. Автомашинӑна пахалама килнисем тимӗр урхамаха пысӑк хак пачӗҫ. Халӗ вара машина мӗн чухлӗ тӑнине палӑртмалли ҫеҫ юлнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Алексеева, Игорь Зверев. Республикӑри экономика министерстви, бизнес-инкубатор, суту-илӳ тата промышленность палати йӗркеленипе парне тума юратакан 95 ӗҫчен чи лайӑх алӑсти конкурсра тупӑшрӗ. Вӗсен йышне тӗп хулари тата Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх центрӗсене ҫӳрекен 36 шӑпӑрлан та кӗрет. Кашнийӗн пултарулӑхӗ интереслӗ. Малти вырӑнсене пайланӑ чухне тӳресем ӗҫӗн хӑйне евӗрлӗхне, ҫӗнӗлӗх витӗмӗ пуррине, чӑваш йӑли-йӗркипе сӑнарланине пӑхаҫҫӗ. Шупашкарти Надежда Николаева та тупӑшӑва хӑйӗн ӗҫӗсене тӑратнӑ. Ачаранах алла йӗппе ҫип тытма юратаканскер 20 ҫула яхӑн халӑх промыслипе интересленет. Пукане хатӗрленӗ чухне ытларах пир-авӑр, шӑрҫа, тенкӗ тата ытти хатӗре усӑ курать. Нарспие е Салампие хатӗрлеме 2 кун кирлӗ. Тӳре-шара Надеждӑн илемлӗ пуканисене чи лайӑх асӑнмалӑх япала ушкӑнра ҫӗнтернине палӑртрӗ. Етӗрне районӗнчи Вӑрманкас Асламас ялӗнчи Валентина Попова та пӗрремӗшсен йышӗнче. Вӑл 30 ҫул ытла кӳлепесем ӑсталать. Ун аллине тӑм лексен туххӑмрах йӑрӑс пӳ е кӗрнеклӗ кӗлетке пулса тӑрать. Хӑйӗн чӑвашлӑха сӑнарлакан ӗҫӗсемпе 14 хутчен курав йӗркеленӗскере тӳресем чи лайӑх ал ӑсти тесе палӑртрӗҫ. Эпӗ 33 ҫул ҫавӑн пек тӑмпала ӑсталатӑп тӗрлӗ скульптурӑсем. Мана ҫак ӗҫ питӗ килӗшет. Эпӗ ачасемпе те нумай ӗҫленӗ. Вӗсемпе ачасен пултарулӑх ҫуртӗнче ӗҫленӗ. Вӗсем те тӗрлӗ конкурссенче хутшӑннӑ, вӗсем те пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Хам та ҫавӑн пек конкурссенче хутшӑнма питӗ юрататӑп. Паянхи кун та ман питӗ пысӑк савӑнӑҫ пулчӗ. Мӗншӗн тесен мана чи лайӑх ремесленник тесе пӗрремӗш вырӑн парчӗҫ. Эпӗ ҫавӑншӑн питӗ савӑнатӑп. Ку ӑмӑрту ҫамрӑксене те интереслентерет. Тӗп хулари Татьяна Степанова хурӑн хуппипе ӗҫлет. Ҫак ӑсталӑха ӑна амӑшӗ вӗрентнӗ. Аврӑҫса ларнӑ хуппа тикӗслесе ун ҫине ӳкернипе пике яш-кӗрӗм йышӗнче виҫҫӗмӗш вырӑна тухрӗ. Чи ҫамрӑк алӑсти вара Ирина Ефимова пулса тӑчӗ. Ҫӳллӗ шайра иртнӗ конкурса йӗркелеҫӳсем ҫитес ҫул Раҫҫей шайнех кӑларма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.